Hello, kâo ayŏng adơi nha. Anai kâo djă hơdip pơjing wah. Kâo ayŏng adơi ĕp. Hơdip ha. Anai kâo anai. Kâo pơtơ̆ng. Kâo anai kâo tŭ. Kâo tŭ, mơkăn kâo. Yă, anai ĕp. Lơ hlung khei pơčrang rang pơnil, đăm tơčeng kơ mơ̆ bring hơlŏ, đăm blŏk kơ mơ̆ bring pơsơ̆n, pơčen jơnum hloi ƀơi. Yă anai bring klŏng, yă anai. Ơ bring im đang ih tơ yơh. Guah glai ñu čar glăk. Ôh, sa mông hăng guah glai. Hrơi anai yă. Đăm ing lăng tơpleng. Tơčeng blŏk kơ bring ing. Čar anai dŏ pla rai yă bơgoh. Đăm ing blŏk bring hiăk yŏk kơ dŏ pơr hơdơ̆ng lăng bring tơ. Kơ ñĕt mơ̆ bring ing hiăk kơ tiơ mơ̆ bring tơ yơh đang ih. Mơ̆ bring hăng blŏk kơ đăm, đăm wĭ ngơi kơ dŏ răp čang, wai răp tơmăng lăng bring ing, eng lăng mơnat đăm ing. Nem đe lah, blŏk đe lah, đăm pơma kơ răng khei athei tơ blŏk kơ bring đăm ing wai răp čang bring ngơi. Mơ̆ng ôh yơh đe tai đe, rŏ mơ̆ bring jơnăm tơdăm, năm ngơi bơ̆t dŏ pơdŏ hơdai ñai pơma tơnum bring ơi. Mơ̆ng rŏ răng khei hơdai, jơngơ̆m đăm hing, jơngơ̆m đăm dơ̆ng, đăm hơ̆k kơ bring. Kâo ƀu ƀă xe anai. Ĕp xe năm tơ wĭ. Lăng wai yang tơ lah. Xe John Rumble. John Rumble, John Rumble, kâo quay ra lăng. Ĕp răng hơbĭt hŏ. Klăp thŏng teh jăk. Ĕp anai xe quay ñong. Xe dual.